Nah, jadi dina pasahaton panggabia parhorasan tuh panitia pesta ima peresmian dohot pemberkatan gereja Santo Stefanus Paridian pinasahak ma sadame mewakili kita saluhukna pastor prater songsominak suster pinasahak ma tu pastor Piket. Gabi mak Jawa Boras kadaman Luhut Daina panitia terlebihma stasi Santo Stefanus Paridianon Hante atas keluarga saluhut Huria Katolik na adon di Keuskupan Agung Medanon terlebih na adon di Paroki Santo Yosef Parsuguranon na Parjolo pasahator selamat Luhut Mauliate tu panitia selamat Kustasi Santo Stefanus Paridian ala mengenai diokoi gereja tahun. Tupe adong tupe naik konsipasi kokon agar pembangunannya kos rohanani wargite panituriang ni dewan paroki pastorka susterka sanggup matahen ang kapangulang hilian adong dayonon buhay doon sikap diari marsudot Ragomos hina martanian tuduhani asa huhut dengan akta paktubasyon di akta pertanianan di akta parduniaon lau sikap muse akta pembangunan na adong di parokyon karludima na adong di rayonon kedaman uluk dainan siang hami pihak vikaris episkopal na mewakili Bapak Uskup pasahaton tona sa halinay kita asa binggan na patke hamung rawat hamung gerejaon jalan di kota idahon may marhite na sada di bagasan panggulani huria suang-suangani nang di tengah-tengani umat pe jadi rupani walau nga sada hamung kompak hamuna ima itu bagoy tangilalahon gerejaon gabe tagda haroroni Tuhan na mangaramoti cita huriana kita rumahku mengatur apalamar loja-loja panitia jadi di akta haloja kai olo gabi songonon gabe marbusir tumurut manang tu tidak kompakape Onto ito na nani budiwan paroki si antisipasyon mo na doa kasisongon akadamang dohog dainan alarahira sumanido jut pengalaman di akta pembangunan peresmian gereja di pembangunan di peresmian ini gue do pisada apalagi dong saiki apalagi dong maretong ya di akta persoalan naruh jadi ote si karwahonon muna doon Osroha Tuaka arina lahoroon Buy gadi sada jabitan amang ulu Stasiun kepanitiaan Dohot pesta sadarion Rapatan nanakin Magurang akka udangat tak tangutak Sian akka kuliah tetangga Dohot akka Hasian pihak kabupaten pe Harakon pasti nomor ceri keraon di bagas nasidabi Di hutan nasidabi Di huria nasidabi semua orang kabur dengan bukan India Katolik semua orang kompak dengan sidak di akta paktubasyon itu saya kira kalian dengan sidak kurang sadar si sadar stasi si sadar yang pasti doi ale apa kiri menanya kedaman dainan tusungud dia be akta nang sangku di proses pembangunan sahatu na peresmianon sakop manatak mahita tujuluan sai takea hina nadumenggang camami maninaroha gabilang marlapatan pembangunan gerejaon di kita mengahudakon nakin tung perupani adang dote si pasik kokon persea olo semangat dohamuna sadahamu sediwan parokit tapi pasti terbuka dorohana
lahu madungani hamu inapasikopon pembangunan gerejaon. Jadi amang pastor paroki nami dok sudah pastor nang dewan paroki teh saya marroha marpangaji maate marroha marpangulati kunang marluja-luja hamuna matkubasi tuhut manguturi ruasta pangulani huriata na adong di stasi Parigianon suang-songoni na adong di Rayonon. Jadi songoni ma otik hatanami tuhamuna kadamang buhok dainang tu selanjutnya ni narohaku terludi nama kita godangka di pasahat ma tu amat pasukabutar sonon. Jadi aku pilih pasahatnya justru atas pergusi kurang tidak tuh Pak. Nah jadi mulai ate mak siang hari DPPH mulai ate godang ma di pasar rohanami di hamuna salahut na panitia pesta peresmian do sekaligus pengopoyon ni gereja stasi Stefanus nadong di Parigianon saya giat ma tutup menumpahi salahnya mata mertua debata songon guar ni pelindung munaima hamuna martir Santo Stefanus las rohanami di hari nauli di bulan natak kesos sikop saluhuk na ulau alade amak permusik nami asarak manut terhami ramdohut panitia pesta peresmian di gerejaon siajur mula-mula siajur mula topa padamang dihami godang mula-mula pehutol tugodak sobak los pehutol memang tugodak siliaton asatung lihat pangabia lihat perhorasan dihami saluhutna terlumubi diangka panitia pesta pembangunan pesta peresmian los pehutol memang tugodak sitio kasatani padamang enam Jolo pastor nami ate pastor nami tusok kita saluhukna akar ruas Katolik sok sonidang umat Katolik na adong di stasiun mana di rayonon tusok mahita asa tapator terjawa pastor tau sapil majalo pasu-pasu hita siang pastor ta tusok mahita tusok mahita suster majalo pasu-pasu hita siap pastor ta suster tusok mahita mulo pastor ta disimak hidup terdedek dia kakatuk tate perlu mobil tu pastor Vincent no ate jadi songoni mah dihamuna amang pastor nami perlu mobil mah dihamuna pastor nami pastor Piket tusok kita umat tusok kita alaon nama penutupan laon nama percaya non mengapun non ima panitia itu nama dua berkat nama siang pastor tama tusok kita tusok jadi mau lihat tema di hamuna pastor nami lumobi ma di pastor Piket di naungro hamu amang mengibati hami di hari nauli di bulan natak kason ima di pesta peresmian di gereja stasi Santo Stefanus Parigia saya giat ma saluhut na amang pastor na pinasahak muna dihami sadarion lumubi ba dihumili na pinasahak muna inak kaning buyatong marurat marparbuin oni di bagasar rohanami
terlebih mah di umat muna na di stasi Paridianon secara khusus secara umum di paroki Santo Yosef Parsoburan. Ang iya tatong mga sumaso amat tamartua de bata tuhipas na hamuna tong mga pastor nami tugajang na tong umur muna ang iyat buhay dinalaho maparmudu-mudu kami sa luhut na mga jara-jari kami akarwas muna na adong di paroki Santo Yosef Parsuburanon ang iyat mertamba-tamba ang kahapor siyam nami tuktok kami diramoti amat tamartua de bata di perdalanan ning ulo nami marhite-hite tangyang muna hamuna hamang pastor nami mulai tegudang ma di pasaro nami dihamuna amang pastor nami pastor Piket saksoni ma nang dihamuna pastor nami pastor paroki saksoni pastor Pikaris pastor Franciscus Ginting saksoni nang pastor nami pastor Vincent menutup memang on au sendiri na magkataho to pastor Vincent siang umak muna mulai tegudang ma atas pelayanan naung pinatupa muna selama hamuna bertugas di paroki Santo Yosef Parsuburan nung matugudang nauli na denggan nang pinasahak muna amang dihami sa luhut na ruas dihami umat sa paroki Santo Yosef Parsuburan ang iya tatong buhay ni nagabi sulunami dinagolap jalatukok nami dinalagdit oras mga Pastor Vincent dinalaho mga lajuton studi ang iya tujulan na riyon di pasu-pasu Tuhan ka mawak si gajang umur buhay dinalaho mapermudu-mudu kami sa luhut na ruas Katolik secara khusus na di paroki Santo Yosef Parsuburan secara umum na adong di dia Portilio orat sa mawang di perdalanan muna orat kami na tininggal ko muna di paroki Santo Yosef Parsuburan pastor nami pastor paroki unang marnaluja kamu ama doko pastor nami pastor Franciscus unang luja kamu mga juwa kami sungonido kami ruas muno adong don na murajuon adong na buaw jadi sutung nagabi ro patiliat di umamang dinalaho mga jari-jari kami akar ruas muna totong lewat kamuna akapuda nauli puna naringgan songon ni hatay di muna kaning ang giya tutu buy hululuy kami harjulo arajaon ni debata baru pe arajaon na adong di Portillo songon ima amang pastor nami o dikso sa diyan no nabuy tarapasahat nami songon silas ni rohan nami diulawat na di bagasat sa naryon asa si titi si hukpa golak-golak pangaraho na tuksong dia benon nabuy terpatupa kami akaw mak muna amat tadi bata mana manggohi kudang ma pasu-pasu na atik adok sa tapat ni daungan ngabe Jadi nama jadi ima pastorate pastor Pike pastor paroki pastor nami sudi soalnya nyama winda nakin molo songo dia pe molo tukon ka 100.000 pe non natar bayan ni alah pe sabar mah mate tidak teh jadi pagi lo magoda jadi amak pante nami anggo mamang nangong pe no kuda bagi to pasu-pasu nama dinanay rohami marsoba tok ka pastor nami mangido pasu-pasu bayan mamang disi nong buline kalau dapat to kami pastor nami
Jadi upasahat kami mengabdu mahamuna baru ganor dua berkah masih pastor ta pastor pikir mengabdu mahita. Jadi mau lihat mak hidup roh aku lau mengapu akan nauliakan adengkan upasahat mah tuh stasi Stefanus seperti mah empat dohan mau lihat mak. Jadi mau lihat mah di pasaran nami tuhamuna pastor nami nama kalian pikiran do roha iba nalaho berkati gereja tarison saluhut nama pastor nami daftar balok cekami yang go nami sadiri no saya si anak mata mertua di Batama adalah kamu balas nih semoga pastor nami panjang umur dan bahagia harus mamu pastor nami harus memahami Rasulullah 30 putih beda.